kembali lagi bersama saya Uda Rofi Alfaik di channel YouTube-nya Rofi Alfaik Official. Nah, kali ini kita berada di salah satu wisata di Kabupaten 50 Kota, tepatnya di Lembah Harau. Nah, mau tahukah keseruan kita di Lembah Harau ini? Jangan lupa subscribe, like, and comment, dan share sebanyaknya kepada sanak saudara semuanya. Rang Minang tasabui namonyo batampe di mabarado. Rang Minang tasabui namonyo batampe di mabarado. Nan elo budi bahaso nan kuai raso pareso, nan elo budi bahaso nan kuai raso pareso. Jiko nyotuan nio mancali arang Minang bakato urang. Jiko nyotuan nio mancali rang Minang bakato urang. Jiko dirantau taraga babalia, rumah nan gadang menunggu pulang. Jiko dirantau taraga babalia, rumah nan gadang main bau pulang. Gunung Tandike jadi saksinyo, indahnya alam babusako. Ada tata nama di dalam raso, Jawa jodake samo ragamnyo. Ada tata nama di dalam raso, Jawa jodake samo ragamnyo. Iko pusako nagari kita di ranah Minang, yosana kita basamo. Iko pusako nagari kita di ranah Minang, yosana kita basamo. Oke, Sanak, kita sudah sampai di Kelok 9. Kelok 9 ini adalah wisata rekomendasi yang ada di Provinsi Sumatera Barat. Nah, Kelok 9 ini menghubungkan antara Provinsi Sumatera Barat dengan Provinsi Riau. Nah, mau tahukah keindahan Kelok 9 ini? Saksikan terus video ini di channel YouTube-nya Rofi Alfaik, Indahnya Sumatera Barat.